Kamu gede begini nggak dimanfaatin. Lucunya pacar gue paling kecantelnya. Gua emang bener kale buaye. Hey, Duki anak tetangge, buaye kampung gue. Banyak cewek-cewek tergile-gile. Etong, Etong, lu jogetnya jangan pada seneng banget lu, nggak pacar dalam lu ya? Ya. Nggak pakai CD lu ya? Gandul dong, gandul. Cang, Ah. absenin atau tuh pakai lagu. Namanya siapa? Namanya siapa? Adil. Pak. Padil. Baris, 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 baris. Baris, barisin, barisin. Ah, iya. Siapa namanya? Ntar dapat beras. Ali. Saudi. Lagi. Padil. Tadi udah. Ya udah lagi lagi. Padil. Dua kali nambah lo. Ceban bayar. Lagi. Saibah. Saibon. Aliando. Lo kemana lo? Gila, males banget kayak gini Aliando. Buluk, buluk ya. Dapi. Dapi. Dapi, daki pinggiran. Lagi. Yuda. Yuda. Yuk, dadah. Siapa? Ya? Putra. Putra. Lo enak siapa ya? Gigi lu ada cabenya tuh. Gigi ada cabenya habis makan apaan? Jengkol. Ini siapa sih ini? Lu gitu ikutan aja lu. Mang, lu diajak sini. Siapa namanya? Sini ngadep sana, ngadep sana. Ali. Hah? Ali Tong Tong. Ah, maju. Ali Tong Tong. Ucok mana Ucok? Ini yang mana? Lu tadi lu katanya bukan Ucok. Soli bukan Ucok. Yang manggil Ucok siapa? Fadli. Wah, gila, Fadil. Oh, ngarang aja. Bule. Bule potan. Lanjut deh. Cuki kemarin pagi kepergok itu cewek lagi mandi mandi mandi. Cuki anak apa RT tapi kampung gue pacaran sama anaknya Pak RW yo. Apet emang gue yo. Bisa berdiri mentang-mentang gue kalah gue RT yo yo. Cuki cuki di sini. Besok pagi-pagi ngintip pacar gue mandi. Dari si Cuki gue jadi emosi. Setengah mabuk kampung tinggi. Lucunya pacar gue malah kecantol dia. Gue emang bener kalau gue apa nih? Jadi anak tetangga gue kampung gue banyak cewek-cewek tergile-gile. Itu kali tuh. Ya Allah. Gue kira ada istana situ. Aduh. Mantap ya, tepuk tangan dong, tepuk tangan. Aduh. Loh, sakit, sakit. Aduh. Aduh. Lagi! Penonton! Lagi! Lagi di apa sih? Lagi apa enggak yang kebo? Lagi sini gini kepi. Lo kata kecil kebo. Ngerti nggak lo? Ngerti itu bahasa Belanda. Hah? Itu artinya mau terus apa enggak? Lanjut. Ya, sekarang. Ini kayak SMP, SMP SD. Hah? SMA. Dia malu-maluan ya sekarang ya. SD ya, oke. Kelas 1 SMA, oke. Oh SD. Mau lagu lagi? Lo punya pantun nggak? Punya pantun nggak? Ah, coba ada punya Ah, coba, ya, ya. Ibu kota boleh pindah ke Kalimantan. Cakep. Tapi kamu jangan pindah ke Kalimantan. Wah, kok pacaran sih? Ayo, Cok. Jalan-jalan ke Depok. Nemu uang. Kepo. Sedap, sedap. Ah. Wey. Ada saiban balik tembok. Lagi berak, lagi cebok. Apa? Ya, coba yang lain. Kereta panjang, kereta pendek. Lu Cakep. panjang, gue ledek. Aja. Apa? Oh, ada bang, ada bang. Lu seprit, gue Coca-Cola. Lu kejepit, gue sekolah. Lagi. Lu kucing, gue kodok. Lu kencing, gue sodok. Apaan lu? Jangan yang gitu-gitu. Yang mendidik dong. Itu maksudnya mainan yang bambu, Lu kubur, gue Cak. tulang. Lu kecebur, gue pulang. Ah. Lu nongol, gue tinju. Lu nongol, gue tinju. Wah. Gila, jagoan semua emang sini. Lu gak tau gue, hah? Nah, Buah kesemek, buah kedongdong. wah coba cakep. Muka lu lemak, minta digendong. Gila kayak bayi digendong. Buah nangka, buah kecapi. Wah, cakep. Buah belimbing, buah pepaya. Cakep. Buah semangka. Makan Buah apa sih lu? Belum selesai. Oh, iya. Ayo, ayo. Oh, ada lagi pantun Oke, tuh. coba. Teteh. Dulu rawa tempat tangkar, sekarang rawa tempat pemancingan. Abang kalau bawa jawara yang badannya kekar, jangan bawa orang cacingan. Kayak si Ucok dong. Bocong. Apa? Oh, lagi ada noh katanya. Yo, gua jawab. Habisin. Santai. Sikat. Pasar Minggu. Kecondet. Nyebrang. Dekat jalannya dekat. Enggak tuh, enggak katanya. Oh, gimana udah tua. Jangan sembung. Naik ojek. Nggak nyambung, Jack. Saja gue bilang. Nah, nih. Eh, lu punya pacar nggak? Punya. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya? Lu semen, gue pasir. Lu ngamen, gue usir. Woi, Ah, galak banget. ngamen nih. Gila, bang, maaf bang, bang, maaf bang, maaf bang. Ya. Ini lagi ngamen kita bang. Bentar Nggak ngamen nih bang, aduh. Iya, maafin bang ya. Ampun bang, kita lewat mana nih bisa bang? Iya. Kali. Jangan mampet ya bang, ntar pulang mampet nih. Ada. Lu, Pasti. Nah, Ibrahimovic bisa Eh, aja. tadi penonton. Si Ucok katanya punya pacar. Namanya Markona. Markona ya. Yuk, joget lagi. Hop. Markona 19 berani pacaran di kelas. Hah. Belajar pun dia malas. Asik. Kadang-kadang tidur pulas. Markona sering membolos. Gurunya meleng dia lolos. Kalau bicara ceplas-ceplos. Pulang sekolah mampir di kios. Markona bodinya montok. Kalau berjalan persis entok. Yang memandang hatinya rontok. Yo, ikutin dong. Dia meleng pala ke pantok. Lucu lagi waktu ulangan. Markona kebingungan. Itu. Hah, semangat kan jadi keringetan. Olahraga sore kita. Sambil nunggu maghrib ini. Lumayan dah. Ada bahan banget. Anak Betawi. Ketinggalan zaman. Katanya anak Betawi jalan zaman katanya. Siapa yang bilang anak Betawi pada bertikai? Siapa yang bilang anak Betawi pada buaya? Siapa yang bilang anak Betawi gak berbudaya? Siapa yang bilang? Siapa yang bilang? Anak Betawi ketinggalan zaman. Katanya anak Betawi ya berbudaya. Katanya sialan. Siapa bilang sialan? Aduh sialan, aduh sialan. Si Sindu anak Betawi asli kerjaannya sembahyang mengaji, tapi jangan bikin dia sakit hati. Diberi sekali orang bisa mati. Aduh sialan, aduh sialan, aduh sialan. Ya, itu dia. Terima kasih tangannya luar biasa. Keluarga di sini ya, kalau kembangan ya. Ramai banget. Jakarta, ibu kota kita. Hey, ho, ha, hey. Pam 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 pam. Ya. Tahu ayam? Ada bulunya? Nah, kita ambil satu, bulunya cabut. Nah, kita seset. Sisa ujungnya doang. Nah, ini kili kuping. Yuk, kili kuping yuk. Oke. Isi dong. Hey. Duduk sini, duduk semua, duduk, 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 duduk. Duduk. Ikutin ya. Paling enak daging ayam, enak lagi kate bulunya, giling kuping bisa merem, kegelian asik rasanya, aduh geli enak bener. Hello, hello Jakarta, ibu kota kita tercinta. Berhubung ibu kota masih di Jakarta, katanya mau pindah. Mudah-mudahan jangan deh ya.